porque yo tengo mi casa. Y lo único que pasa, y es que mi casa es un puente. No me llamen vagabundo. Ay, que de vago tengo poco. Para mí los vagos son otros que no trabajan.
existe un complejo, el de Peter Pan lo llama, que nunca te sientes viejo, por más que te peines cara. Dicen que el que lo padece no se reco, no se arruga, ni a sus ojos envejece, ni tu está sol en mi luna. Solo vive de un recuerdo y de su nunca jamás. Y ahora que lo pienso en serio, yo creo que ese complejo lo padece en nuestro alcalde. Y no digo que sea malo, que padezca ese trastorno. Si hasta para un capitán garfio se pone al fin y al cabo, es un divino tesoro, excelentísimo duelo. Y sermones, ni bailecito hortera con el Antonio Bandera, Peter Pan de los cojones. A ver cuando nos madura, que mi tierra, que es la tuya, no es ningún niño perdido. Anda ya como Dios manda, pasa de la propaganda que te vende tu partido. Déjate de estatuilla y de gorga y ese. Cuanto secundario no sea la tierra mía, déjate de cuentos ya, tienes que ir a Peter Pan, que se muere campanilla, que se muere campanilla. Llegué tarde para misa, con impuestos.
tan de demonio disfrazado. Cuántas familias verían que no marcharán un día de su templo más sagrado. Si no quieres ver a un cura desahuciado de su casa, paga ya como Dios manda o hazte un hueco en la altura. Que para el resto mortal la escritura de su hogar son sus santas escrituras, son sus santas escrituras. Y no me importa nada si despierto junto a ti.
Olé. Yo tengo mala fama por decir lo que pienso, por pensar lo que siento, por sentir lo que me da la gana. ¿A qué dices sin pensar? ¿A qué piensas sin sentir? ¿Al que muere por gritar y al que canta por vivir? Por más que no duela, su fama es mucho peor. Esta puta mala fama, la que tiene el carnaval, fiesta de la democracia, fiesta de la libertad, fiesta donde el que da mal no elige a quien le preside, a escribir, a callar, a cantar y a ensayar. Esperanza de la gente, yo creo en el chateo.
arrodillada delante de la virgen de su barrio. En la seta más desafinada resuenan sus plegarias, sin corbata y con calvario. El negocio es religión, mamando por tradición su mala fama infinita. Pero yo tengo un hermano mayor y es quien su túnica me dio cuando se le quedó chica. Y aunque mi pueblo prefiera postrarse ante una madera, las flores y el oro falso, yo caminaré descalzo tras el rezo de una abuela, tras un hombro dolorido, que es el único Dios mío, Dios mío. Se va de feria, que poniendo su botella de miseria, su sabor a cartoja y en su forma sorbo a sorbo, va perdiendo los papeles de no ser papel de un porro, que es el modo más honroso de parecerse a las demás. Y luego del desayuno, quiere defender lo suyo, pero solo si la feria acabó ya. Cuando más peso saca y más se suele quejar, ¿de qué se queja esta tierra si cuando llega la feria se gana la mala fama bailando dos malagueñas? Por cada mil sevillanas, por cada mil sevillanas. Navidades, no se vieja y pastorales, algunas sillas vacías, algunas mesas más frías que el año que nos dejó. La esperanza cuenta hasta 12, noches buenas emborrachando malas noches. El brindis sabe a vinagre de reserva y a la puerta llama otro año de mierda. Otro año poniendo la otra mejilla, otro año, año nuevo, año igual. Otro rico con incienso y mirra, otro pobre que no tiene Navidad. Exactamente igual, la fecha que en un portal digan que naciera Dios, y el portal es donde muere mi ciudad y no resucitará. Si te ha ofendido lo que me salió del corazón, o si mi pluma cabreada te ha dañado, no quiera tierra mía que yo te pida perdón, que el silencio no es mejor que lo que yo te he gritado. Si te has sentido en un momento señalado o te ha dañado alguna sílaba en mi verso, me voy a casa sintiéndome afortunado porque paso lo he hecho. El premio maldado. Me quiero esperarte, amigo, bajo el puente del olvido, que es la casa del jurado, el palacio del mimao o la pocilga asquerosa de la prosa que escriben los consentidos. No será por lo que escriba, será por la cobardía de no.